Agaya minteng aro din ituloy nga ibasang ti pagkasalitaan ni kayem tayong honesto layawen di tahaway babayan ti panangisurat ni Leonor Reyes Melchor. Ituloy tayo nga ibasa. Tinaaramida no dinagtungpal kini Mami Manong Nemi. Arinunos ti bulan ti Mayo, idiagluas kami kini Manong ko amapan sa Manila. Sadyay nga nagadalak iti koleyo iti kursok nga accountancy. Nagenrolak nga rod Manong Nemi ket kasinabod Dios alisto akmet nga nagenrol. Labardas nga naglabas ti panawen. Dua at awenen Manong Nemi, idi tatumapuga ko iti third year college. Iti may sa nga malem nga sumangpetak iti kaserak, at damay sa nga surat nga empaima tilendli di mi kanyak. Surat? When? Surat? Nagkapad na. Siya sunungat na din nagsurat kanyak. Ang mga meto ka nagnagan ko laing. Ha? Lukatak-tap no maamok na sinut nagkapad. Hindi mamuak Manong Nemi, kasla kayat ko taglagto ka nagikis. Gaputin nalaos nga nagsak ko Manong Nemi. Gaputa, naggapo ni Lerma, ti surat. Kalpasan ti Manong atawan, nagsurat ni Lerma kanya. Kastoy man Manong Nemi, diriado mga paset iti surat na ako na Kuya, maghintay o no. Kuya, mag-ingat ka palagi dyan. Alalahanin mo na nandito lang ako na naghihintay sa'yo. Kahit hindi mo ako mahal, mamahalin pa rin kita hanggang kamatayan. Hihintayin kita, Kuya, dahil mahal na mahal kita. Unayan nga nagsak ko Manong Nemi, no mabalin la kumakit agluwas akon iti-date na mitlakan itong agawid sa Batak. Plano kasubalitan ti surat ni Lerma idi, mapanunod ko ang mga maamuan ni Manong na Nestor. Baka no isunton ti pangkuatan na nga manggura kanya. Isungin kadeng ko Manong Nemi, iti agluwas iti kabigatan na. Agawid ak sa Batak, Ilocos Norte. Nagawid ak narod sa lugar mi Manong Nemi kat apaman nga nakapamigat kami kada Mami nagdardarasa kun nga nagpeles tayo nakitibalay da Nestor Barkadak kandapno makitak ni Lerma nga ading na nakagtayag sa jay ruangan da nakarikep nagsigamak nagapuak Apo mayak man kaslawan ti tao yung nagtuktukak man Manong Nemi. Di mabayag at dan mangig ko nga kaya sakas iti chinelas nguwas asilig iti ridaw. Aging ka na ulukatan ti ridaw ni Lerma mismo tinang ilukat. Wow, Manong Nemi. Lapaumelak. Kaslamatin natilmon ko ti dilak. At kasano Manong Nemi at adamatan nga limapsat ni Lerma. Kasla, tinubtubay ti pamagina. Wow, balasangan. Nakabalbalasangan Manong Nemi. Ne? Si kamit gayang, Manong Honesto. Sus, datil mun samat ng tadila mun, Manong Honesto. Wow, Lerma, at ka din ni Manong Honesto? Ay, karuruar na laeng. Irikuhan Manong Nemi ko na ni Lerma nga awan ka ni Manong na Anestor. Tanasapa ng harapan ng ruot iti ka ng tibaka na.
dandani Jack malapdan, mapengdan, tibagik manong nemi. Nakapinpintas na talaga ni Lerma. Pau. Noon mabalil ako bakit arak ko pa kung sa ako agkandi kiti bibig na. Uwan, pimudaw ni Lerma katanyan nga tadol ti duwa nga bulkan na. Palasangan nga talaga. Aging ka manong nemi a kinunak niya rasaas ko kini Lerma. Lerma, sika talaga tirantak. Saan nga ni manong mo? Sa ako inayon manong nemi nga sinaludsud. Lerma, agpeso ka di, tilinaon ti surat mo, ngaya etenak. Uwen, manong, honesto. Kinunana manong nemi sa nagdumog. Pudno, ngaya eten ka manong. Manong nemi, ididedi ko man nga gundaway, tinapintas nga panangarakop kon. Panangagik ko keng kuha nang ibagak kumamit din iti I love you to. Ngam sa barit yung bagak, kinunak kang kuha na. Ubing kapay, Lerma. Masapul nga, agraduar tapay nga umuna iti kolehyo, tapno adan to napintas nga masakbayan ti bangunet nga pamilya. Mawatang ka diti kahit ko sa uwi. Ubing kapay, ubing tapay, agraduar tapay nga umuna sa atang tumadan ti trabaho. Nagtunged ni Lerma ang mamabain. Dinagbayag at damat ni Nanatina. Le! Honesto! Borok anak ko! Ada kagayam! Wala na. Umay ko nga ayaban ni Nestor. Tamay iliwak ka sa salita. Alagat sobrang kapailaga. Iuray mo ni Nestor. Bulon ni Nanatina manong nemi ti madayo. Naikanak manin ti gundaway nga ng matmat. Dili pa kabuklan ni Lerma. Nakatugaw, nagbasbasa ti Biblia. Nakangato pa yung digit duha saka naman o. Sus apo, panting samat din niya makitkita ko. Kinunak tinakam ko. Kaslad rin ko sa riknak nadyak may ladawan manong nemi. Oh, makitkita ko ang taabong daling-lingay. Inasidgak ni Lerma manong nemi kit niya sa asko. Lerma, ibabamta saka, makitkita na tapantimon ni. Ay, sus, sorry, manong honesto. Balasang kan, si Kamot. Manong, agawid kan sapay lang, tagsublikan to madamdama. Siya, akin dialogue ko na ita. Ay, sorry, agawid aksanta, tagsublik to madamdama, barang na danto ni Nesto. Ay, sige, alawan manong honesto. Nasasya at nagsublikan to malam no madamdama. Yeah? Lagawid ak narod manong nemi nga awan tinalawag na tulagan mi kini Lerma. Basta kunak kang kuha na ngagturpos kami pa eh. Yan. Umunayan jay surat na ako nana nga orayan nak na makareduar iti kolehyo. Agur uray isuna. Ipatpateg nak ket ipatpateg kumet lang. Naglabas garod manong nemi ti panawen, napalabas pa iti may sang awen. Yan. Tapno ti kasta, kat siyempre, mananayunan ti panawen ako nada. Nadanunan ti maudi nga tawen ko iti kursok ng accountancy, iti madamag ko manong nemi. Iti damag nga kaslasang ko apat siya. Adaki din iti fourth year college, iti madamag ko manong nemi. Nga, ni kano, Lerma? Kat, nagasawan? Manong nemi. Impadamag na mismo, retoy, tikabsat ko manong nemi. Pakiulit mo ang timbaga manong. Nagasawa ni Lerma? Kat saan pa ka nagraduhan iti kolehyo? Iso nga rod, nag-asawa ka noon. Manong, kasla saan ka mamati? No, di ka mamati, di. Amuan, no? Ano iti kinabud, no? Abaya, kasla maluksaw ka, nag-asawa na kapsat ni best friend mo. Kaya balasang mo, di. Siyempre, nag-asawa. No, ano mahampa nagraduar? Kaya may sa...
Ken maysa? Ana? Awa mano. Nabayag nga napaumelak manong Nemi. Wen, hagsakit akla ko maidi. Tanasakit dinakam ko. Apahunay maten, hindi pa ilaing malasitang nga arapaapat nga maarakop ko, maagkak na gitinampi nga bibig na. Nga mapay, ang damatin asawa na. Ang damatin sa bali nga makaarakop kan makaraman ka na ginibibig na. Tiamok, manong nemikit urayan nak ni Lerma. Kas linalad ti surat na. Ngimitala kay asawa maten nga sampay nga naggraduar iti kolehiyo. Manong Nemi, inalak, tinangidulinak ti surat. Nagluluwaak, nga nangukag ti surat ni Lerma. Well, induldulin ko rita nga surat ni Lerma. Inuwari lang nga narubos, hindi nagitiluwag. Kaya di basahik man ng tilinaon ti surat na. Kang runahan. Lerma, napananan di giti karim kaniya nga orayan na aging kagan patay. Nagsamakedak iti insurat mo kaniya. Ngaman niya tinarabid mo. Nakiasawa ka nga di pa naggraduar. Naarim ka matgayam nga babae. Kinunkunak manong Nemi. Uwen, inlimit ko na itapa nagsangsangit ko. Nasakit. Insangsangit ko manong Nemi ti sakit tinakam ko. Gapo iti sakit tinakam ko manong Nemi kadeng ko masaan nga agparparang kini Lerma. Jakmaten mayulo tagbasa manong Nemi. Gapo ta jakmaten mayulo tagbasa in kadeng ko tagawid iti lugar mi sa dibata. Nasdaaw ni Mami iti masang sumangpetak. Nakaunget iti mamon nga diyako ni tuloy pa iti panagadal ko. Hayaga po kayat mo tagsardeng, ha? Honesto? Inakadipay? Tadad na ni ka nagraduar iti kolehyo? Basta diyakon kayat pa itin. Tuloy na agadal, Mami. Saan ko mayulo? Kananyan tungar ti masagmayam no di ka graduar iti kolehyo? Agbalingkat nga tricycle driver? Loko! Kayas na ka diti kayat mo pagbalinan? Mami, agbasak tumatlaing. Kalbasan ti may isang semestre. Ay, susadya kiti mapampanunot mo na ya. Ano yung gamit ka po na, ha? Oo, Mami. O, nabundo ka din nga... Nga niya, Mami. Babot. Basta inton malbas na dyan nga semestre, ituloy mo tuwet lang nagbasa, wife. Oo, Mami. Saan akong nga nagparparang pa iti balay da Nestor manon Nemi. Tiniptip pelaklaing tiriknak. No pa at dagundaway, nagagistambayat iti kalsada, tabaring lumabas ni Lerma. Tabuok na laeng ti makitak siya kun ti kararagsakan. Nuapay, nga sangko, nga mairugi, nga iwaksi ti pusok, dumapadaanan ti asawa. Aging ka, nagtuloy ko matlaing ti ba nagbasak manon Nemi, nagturpusakon, kahit aday din trabaho. Idi, nagsabat maten ti dalan mi, tinaikari siguro ng agbalin nga asawa. Sa anak na rigatan, nga nagdaton kang kuwana, takas kanyak, kas kang kuwana, agpadpada direksyon ti pitik ti puso mi. Uwen manong Nemi, nakiasawa akmeten kat nadan kami ti talo nga anak. Kalat nama, adda kami nga sang kapamilya dito'y Hawaii. Hindi may sangal daw kabayatan iti panag Facebook ko manong Nemi nakitak ti account
ni Lerma. Uwen, nabayag na napamuling lengak. Riniknak ti pusok. Andiyan na ito eh. Ay, ka di palain ni Lerma. Kapay. Pero kanili ko nada nga, first love never dies. Agpatpada kami nga daanan ti asawa. Iman niya ito yung marikrik na. Ay, ka di palain ni Lerma. Aging ka manong naming ang kadeng ko nga friend request sa kenkwana. Inaccept na nga dagos. Kinachat ko. Kumusta kan, Lerma? Kastoy latta manong, narigat latta ti panagbiag. Si kantumit ngamin, saan ka nakatututor? Imbaga mi di, o ago urayan na. Betan, sinapamitin tira ki asawa. Sonto lang iso manong, honesto. Kasta lang tibiyag, awatin na ati kinapod mo. Aging ka manong nemi akinunakkan ko na, Lerma. Isa pula na mangkin iti girlfriend. Ay na, ta pinagsawsawan nakmutin manong nemi. Limak na kayan. Di ka pala ang mata niya pala na kita di magbagam. At napay pamilya mon. Di ka lang mabainin. Kinunala. Napabainan anak. Diya kong sinunutan pa iti kinachat ni Lerma. Aging gang iti may isang aldaw manong nemi jak na pupuutan di bagik nga inchat kumanen ni Lerma. Di mawatak iti dispensar kat pinakawan nakmat manong nemi. Aging ga nagchat-chat kami manen. Naistorya na pa manong nemi nga isugayam nga nagpungtot iti bagak nga isapulak. Agpasapulak iti girlfriend. Agsipod. Taray iti ayat nga imbagbaga na kanya kat saan kanupay nga nagbalbaliw. Ipatpatignak kanupay laeng. Lerma, nagpudno kanya. Adi ka di palang riknam kanya. Awanin manong honesto, kas kalakap sa atin. Apeng nga ron nga agpungtot ka. Hindi bagakeng ka nga sa pulan na girlfriend ko alaman. Oo eh. Uwen manong honesto. Ada pa lang nalimid ariknaken ka. Lerma, uray siyak. Ada pa lang riknaken ka. Ay, etan ka pa'y lahing itilaksit nga dan pamilyam. Kanadamat din pamilya. Pamagayam, sa dino ti pagtungpalan dito en ayat. Da honesto kini Lerma. Ay patpadan nga da pamilyada. Ngayon apay, ngay soda pa ilang tigpimpi natin. Anya nga tat sumarunong aramidan da. Padaanan nyo babagayam, tentay to itultuloy, ken posibleng egibos. Sa dito ti pagtungpalan, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga honesto. Iti Hawaii,